В Духовном управлении мусульман Чеченской Республики состоялось совещание под руководством муфтия Салаха Хаджимежиева. Муфтий республики призвал подчиненных систематически проводить работы по поддержанию санитарного и эстетического состояния мечетей, кладбищ, зияртов и прилегающих территорий. Также на совещании был затронут вопрос паломничества по святым местам. Муфтий рассказал, что на данный момент нет угрозы отмены хаджа в Саудовскую Аравию, и ограничительные меры, применяемые страной для недопущения коронавируса, никак не повлияют на паломничество. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай махкахь мел болуш болу къеданаш, имамаш, дешна нах, берриш вовшах а тоьхна, боккха гулам бара. Гуламан Ӏалашо хӀун ю аьлча, тӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжас бина болуш болу кхайкхаман тӀе а доьгӀна, тӀаккха массо а вай махкахь мел долуш долу маьждиг, тӀаккха хьуьжар вай бӀаьсте яьлла, тӀаккха вай мел чӀогӀа цӀандича, юха а чандуьйлу, буц йолу, пух долу, тӀаккха хаза юьртара нах ара а бевлла, маьждиг цӀандеш, чоь цӀа еш, аре цӀа еш, и боху некъ цӀанбеш, зераташ делахь, хьуьжарш елахь, тӀаккха юрт чохь, масала, тӀаккха дӀатесина керт елахь, массо а метте хаза вай къоман массо а хенахь ма-хиллара барт болуша, белхи бохуш цхьа хаза гӀиллакх ду-кх вай хьадохуш. Иштта оцу гӀиллакхаца Делан къинхетам тӀебогӀуш йолу агӀо е аьлла, хӀунда аьлча Делан къинхетам тӀебогӀуш йолу агӀо маца хуьлу? Ниххаш ца хилча хуьлу, цӀена хилча хуьлу, тӀаккха исбаьхьа хилча хуьлу. Боьхачу метте, ниххаш йолчу метте Делан къинхетам тӀебурсуш бац. Эггара хьалха цӀена хила дезаш дерг иза маьждиг ду, Делан хӀусам ю, Ӏилма Ӏамош йолу меттиг ю, зерат ду. ТӀаккха оцу тӀехь хаза боккха гулам вовшах а тоьхна, и кхайкхам бина кхана пӀераскан дийнахь массо а метте, тӀаккха юьрташкахь болуш болу нах шай-шай кхайкхамца ара а бовлур бу, тӀаккха цу тӀехь болх дӀабийр бу Дала мукъалахь. ТӀаккха цхьаъ, шолгӀа тахана вайга иштта хеттарш, телефонаш етташ дуккха хеттарш хуьлу, хьажаллех хӀун хир ду техьа бохуш. Оцу хьокъехь вайна ала, вай официально церан министр по хаджу Саудовской Аравии, цунна царна зӀе ю, ас айса лично цунна телефон тоьхна, цара дазо дӀакъевлина аьлча, умратех хӀун хир долуш ду, хьажаллех хӀун хир долуш ду аьлла ас хаьттичи, цара вайга хьааьлларг, оцу министро вайга хьааьлларг, шайн иштта лазар даржарна бан безаш болу кечам беш дӀакъевлина ю, умрат хьадоьллур долуш ду, хьажаллин хӀетте-ветте шайн кечам бе, массо а пачхьалкхашкахь кечам беш бу, шай-шай кечам беш бу, хьажаллин шайн кечам бе аьлла, официально цара вайга хьааьлларг иза ду. Коронавирус бохуша массо а метте вайн хӀара дуьне а дерриге а коронавирусо дуьйш лаьтташ санна даьржина къамел ду-кх. ТӀаккха коронавирус иза ун ду-кх, масала, даьржина. Оцунна бусулба стаг хӀун реакци хила еза теша? Иза муха хила веза теша аьлчи, эггара хьалха бусулба стаг Делах тешаш хила веза, болх Далла тӀе биллина хила веза, Дала ца тоьхчи, шен лазар кхетар ду аьлла, иштта хила ца веза. Дала ца тоьхча, Дала тоьхча бен шен лазар кхетар дац аьлла, оцу тешан чохь хила веза. ТӀаккха цхьаъ, шолгӀа, Ӏуьйранна-суьйранна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лорах охьадихкина доӀанаш ду, азкараш олу царех. Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш доьшуш хила веза. ТӀаккха лоьраша еш йолу рекомендациг ладугӀуш хила веза. Вай доьхна хьийза дезаш хӀума а дац, и коронавирус, тӀаккха гучуялар Китаехь хилла цунна. Китаехь хиларна иза а Делан кхел ю. ТӀаккха Дала оцу къомана, тӀаккха цхьана агӀор йина оьгӀазло ю иза, цара дуккха бусулба нах шайн махкахь хьийзабина дела. Цул арахь хӀинца бусулба нахана цунах нагахь санна зе дер долуш, бусулба нахана гуттара а вай боьхна хьийза а безар болуш, вайна тӀе мацалла хӀуттур йолуш, вай и бахьана долуш, вай дерриш лийр долуш хьал далахьара, иза кхечу билгалонца Дала бусулба нахана йолчу билгалонца царна дуьнен чу даьккхина хир дара. ТӀаккха вай ца боху иза цхьа бен доцуш лела. Ша хаза Делах а тешаш, хаза шен азкараш а доьшуш, тӀаккха Делан кхелах а тешаш. Делан кхел хьан тӀе еана волуш волу саг, вай хӀетте-ветте коронавирусах ца лахь дала дезаш ма дуй вай, муьлхха цхьа лазар хьакхетта а, вай дала дезаш дуйла а хууш, муьлхха лазар кхетахь, лоьраша бохуш йолу рекомендацешка ла а дугӀуша, вай паргӀат хила деза, вай доьхна хьийза мегар дац. Бусулба саг вухуш товш вац.